Ngumatwetwe mlaleli, umkhupululi wakho wendaba. Thesa baba, namhlanje singingapha ngekamera fir. Kamyere fir, kamera baba. Size ngapha sisemnyanyeni kune party. Manje ke babeke mina ke masangweni ukuthi ngiqala ukuthi abantu bafakile isifonyo. Faka isifonyo ngaphambi ukuthi ungene bekodwa ngikusathanize kukhona ungenako kuthiwe ngivulela abantu abalikhulu kwaphela only 100 zeleke ngaphakathi sifikile ekhulwini kumnandi sejiva chiswa nenyama ngapha nangapha kumnandi ngikhuluma nawe nje ngivalile igate le ukuthi ngasaba nomuntu ongena abathokoza kwaba bajame khona apho jamani khona apho kuzele ngaphakathi apha ngeze ngisanivulela lindani bekhamba abanye abantu khona nginganifaka yabona akunamuntu ozokuchida lapha ngimo jamleko lapha kubekwe mina lapha nimo banje khona Mafiki zolo angafiki zolo nina nifika lada niphetheni lapha niphethe ipoteze lamachachacha ake ngidobhele inye lapha kodwa ukuthi ngithoyichachacha angeze kwasho ukuthi ngizonifaka ngaphakathi apha jikani go back nawe ungalilela ishachacha linye tere sengathathwa linye kwaphela Olulubuyisele lapho lithathe lapho liphuma ngiyalifuna net for daideng ngiyanqotha khambani kanti nizwa njani khambani kanti nisizwe isindebele na kuhle nibabantu abanjani thina sihilaba bangafuna ukuhamba sizohamba nakuphuma ilanga kuphi la madlebe kungile telefoni nami lapho mbiza amapholisa ke nje kungafika amapholisa la ngeke balunge ngeke basiqede yazi mina ngisazi nginithini namapholisa la kuchobala nwasabi kuhle yini into enisabako nina na sele Yey jamake angehle ngenza sanyanapha kunomlambo lapho ngizokuthola ihwahwa lapha iselesele mhlambe lizanithusa nikhambe mlaleli ngumatwetwe umkhupululi wakho wendaba